Here are 9 Korean body action verbs you can use in everyday life. First, 방귀 뀌다. 방귀 뀌다. Listen again. 방귀 뀌다. 각을 하다. 각을 하다. Listen again. 각을 하다. 토하다. 토하다. Listen again. 토하다. 침 뱉다. 침 뱉다. Listen again. 침 뱉다. For going to the bathroom, you can say 소변 보다. 소변 보다. Or more casually, 오줌 누다. 오줌 누다. For the other one, 대변 보다. 대변 보다. Or more casually, 똥 싸다. 똥 싸다. Next, 트림하다. 트림하다. Listen again. 트림하다. 재채기하다. 재채기하다. Listen again. 재채기하다. And finally, 기침하다. 기침하다. Listen again. 기침하다. Now, let's review them one more time. 방귀 뀌다. 각을 하다. 토하다. 침 뱉다. 소변 보다. 오줌 누다. 대변 보다. 똥 싸다. 트림하다. 재채기하다. 기침하다. How many did you already know? Like and subscribe for more useful Korean vocabulary.